Mzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Nthawi ija yakwana imene tonse timakhala du Mulungu ayankhule. Yakwana nthawi imene tonsefe timamvesera mawu a Mulungu ndi kumuwuza Mulungu kuti Ambuye tiyankhuleni. Ife tikumvesera. Mukumbukira nthawi imeneyo Mulungu atamuyitana Samueli atathamangira kwa Eli, anamuwuza kuti ukapita akakakuyitananso ukanene kuti yankhulani Ambuye, kapolo wanu mtumiki wanu ndili kumva. Anamuwuza choncho. Ndipo kufikira na nthawi imeneyo imene Samueli anaonesa kuti alirede kumumvesera Mulungu, ndi pamene Mulungu anamuwuza chimene ankafuna kuti anene. Ifenso tikafika pena kuti tiyankhuleni Ambuye, atumiki anu ife tili kumva, pamene pompene timakhala kuti anthu fe tilirede kumva chimene Mulungu angatiuze, ndipo Mulungu amakhalanso rede kutiwululira zinsinsi zake kuzera mukumvesera kwathu. Lero limene ndi Loweruka pa 17 February 2024, mawu athu oyamba achokera pa Isaiah chapter 58 ndi 9b mpaka ndi 14. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mayi Angela Muhama kuchokera ku St. Anne Gambula Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo salimo yathu ndi salimo 86 ndi 1 mpaka 2, 3 mpaka 4, 5 mpaka 6. Ndipo uthenga wathu kuchokera pa Luka chapter cha 5 ndi 27 mpaka ndi 32. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Elizeo Nthalika kuchokera ku St. Anne Gambula Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Ndiye kuti mdima wakuzingani udzasanduka kuwala ngati kwa usana. Mawu a m'buku la mprofeti Yesaya. Chauta akunena kuti mukaleka kuzunza anzanu, mukasiya kulozana chala, mukaleka kunena zoyipa za anzanu, mukamadyetsa anthu anjala ndi kuthandiza anthu ozunzika, ndiye kuti mdima wakuzingani udzasanduka kuwala ngati kwa usana. Tsono ndidzakutsogolerani nthawi zonse ndi kukupatsani zabwino. Matupi anu ndidzawalimbitsa. Mudzakhala ngati dimba la madzi ambirimbiri, ngati kasupe wa madzi amene saphwa. Anthu anu adzamanganso nyumba zimene zakhala pa mabwinja nthawi yayitali. Adzamanganso pa maziko akalekale. Apo mudzatchedwa anthu okonza makoma, omanganso nyumba za mabwinja kuti anthu azikhalamo. Chauta akunena kuti muzidziretsa kuchita zanu pa Sabata, osagwira ntchito zanu pa tsiku langa loyera. Tsiku la Sabatali muzilitcha kuti chinthu chosangalatsa. Tsiku loyera la Chauta muzilitcha kuti chinthu cholemekezeka. Muzililemekeza pa kusayendayenda, poleka kugwira ntchito zanu ndiponso posakamba nkhani zachabe. Mukatero ndiye kuti mudzakondwa mwa Ine, Chauta, ndipo ndidzakukwezani ndi kukupambanitsani pa dziko lonse lapansi. Mudzadyerera dziko limene ndidzapatsa Yakobo kholo lanu. Ine Chauta ndalankhula zimenezi ndi pakamwa panga. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Uthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pambuyo pake Yesu adatuluka naona munthu wokhomesa msonkho, dzina lake Levi, ali pa ntchito m'nyumba ya msonkho. Adamuwuza kuti, iwe undisate. Iye ananyamuka nasiya zonse nkumamusatadi. Sono Levi adankonzera Yesu phwando lalikulu ku nyumba kwake. Okhomesa msonkho ambirimbiri pamodzi ndi anthu ena anali nawo pa phwandopo.
Afarisi pamodzi ndi aphunzitsi awo amalamulo anayamba kuwinya nafunsa ophunzira ake kuti, bwanji mukudya ndi kumwa pamodzi ndi okhomesa msonkho ndi anthu ochimwa? Yesu adawayankha kuti, anthu amene ali bwino sasowa sing'angayi, koma amene akudwala. Inetu sindinabwere kudzayitana anthu olungama, koma anthu ochimwa kuti atembenuke mtima. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Tidakali mu nyengo ya Lenti, nyengo imene tikuzikonzekeresa Pasaka. Tikamadusa mmenemu tizika kuti ifenso mmutu mwathumo kumbuyo kwa maganizo athuwo tikuganiza kuti ndili mu nyengo ya training, nyengo yoziphunzitsa kuti kumapetoko moyo wanga usakhale moyo wokoma. Ndili mchipululu kwa masiku 40. Mchipululu mmene ndikamakatuluka ndikatulukire kuziko la Kanaani. Ndili mchipululu kwa masiku 40. Monga mmene Ambuye Yesu anakhalira mchipululu muja ndi Satana masiku 40. Kuti ineyo ndione mastayilo a Satana osiyanasiyana ndipo zindithandize kuti ndichenjere pa moyo wangawo. Ino ndi nthawi ya mtengo wapatali. Ndipo ngati inuyo mpakana pano simunayambe kupangapo kanthu ku nkhani ya Lenti, mukutaya nthawi. Mukutaya nthawi chifukwa masiku akupita sakukudikirani. Khalani pansi, pangani plani yoyenerera. Mverani mawu a Mulungu, panganipo zimene mukuyenera kupanga. Mawu athu alero ochokera m'buku la Isaiah, pa Isaiah 58, akunena kuti pamene tikukonzekera kuzikonzekeresa kuti Mulungu atiukise limodzi ndi Ambuye Yesu, pamene tikuyenera kuzera m'masauso, akunena kuti ifeyo akhristufe tikuyenera kupangapo kanthu. Inuyo mukuyenera kupangapo kanthu. Inuyo mukuyenera kutenga udindo. Inuyo amene munabatizidwa, inuyo amene muli mkhristu, inuyo amene munalimbitsidwa, mukuyenera kutenga udindo. Akunena kuti ifeyo tikatenga udindo, mdima umene watizungulira uzasanduka kuwala. Ndiyeno funso limene mawu alero oyambaja akufunsa ndiona kuti chifukwa chani inuyo ndi ine timalola mdima kuti uzitiwalira? Mundimve pamenepo. Chifukwa chani inu ndi ine amene ndife kuwala timalola mdima kuti uzitiwalira? Kodi inu munayambe mwaonapo kandulo akupusiya mdima kuti uziwala iyeyo alipo? Bwanji ife timausiya mdima kuti uziwalawala ife tilipompo? Chifukwa chani anthu ife tikumaothera nthunzi malo moothera zuwa? Vuto lathu ndi chani kuti anthu fe tiziothera nthunzi malo moothera zuwa? Chifukwa chani ifeyo amene tili anthu olongosoka? Chifukwa tu akhristu ndife anthu olongosokatu. Chifukwa chani ifeyo amene tili anthu olongosoka timalolera kuti tizilamulidwa ndi anthu osalongosoka? Ndafuna muchiganizire chimenecho. Taganizani Malawi muno tili anthu angati 18 miliyoni. Chimene ifeyo timalolerera kuti anthu 18 miliyoni amene nkatimo muli anthu anzeru, anthu aluntha, anthu aluso, ndiye timalolera kuti tonsefe tizikalamuliridwa ndi anthu amene alibe kaso ndi dziko lino, anthu amene alibe mtima wakufuna kwabwino ndi dziko lino. Koma ife timalolera tikukhala pansi pawo momvesera bwino ndithu ndi mwaulemu tilamulireni. Chifukwa chani kuwala kukololera kuti kuzipereka ulemu kwa mdima? Mdima tiwalireni. Mawu athu alero ochokera m'buku la Isaiah akunena kuti inu amene ndinu kuwala mutenge udindo wanu. Akunena kuti ngati inuyo mutazimane pofuna kuti anthu amene akufa ndi njala akhale ndi moyo, akuti ngati inuyo mutafune kuti musangokwaniritsa zofuna zanu zokha koma muaganizire anzanu, akuti kuwala kwanu kuzawala, nyale zanu zizawala, ndipo inuyo
ndi amene muzapulumutse dzikoli. Munyengo ino ya Lenti zimene tikupanga ife tikuzipanga cholinga chona kuti munthu wabwino azuke, chifukwa anthu abwino ambiri amazibisa. Munthu wabwino atenge udindo wake, chifukwa anthu abwino ambiri amakhala ku background safuna kuonekera. Muzaone anthu amene amazipereka m'maudindo ndi anthu amene nthawi zambiri amakhala kuti alibe kufuna kwabwino kuti akayendese zinthu. Kungokhala ngati fanizo lija la m'Baibulo lija la mitengo imene inayitanisa msonkhano kuona kuti tatiye ndisankhe mtsogoleri. Akaupeza mtengo wa mafuta a olivi, inu mukhale mtsogoleri wathu. Wakana ayi, ine ni mafuta angawa ndilekeza mafuta zangazi zipanga za inuzo. Akapeza mtengo wa vinyo, iwe vinyo ukhale mtsogoleri wathu, nawo unakana ayi, ine kaleke kucheza vinyo wanga uko zikhala busy ndikulamulira mitengo, ine ayi. Mitengo yonse yabwino inakana. Mapeto ake anakapeza mtengo wa minga kanda nkhuku. Akanda nkhuku mutilamulire, sana kani anavomera. Ndi anauza kuti koma ngati ine mukufuna kuti ndikulamulireni, mukhale okonzeka kuti mukhala m'mapiko anga, mukhala mu nthambi zanga, inuyo muzisatira zimene ndikunena. Lero dziko lathu likuyipa, ndipo Satana akukhala ngati kuti watiyangata mbali zonse. Chifukwa chona kuti ifeyo amene tili ndikuthekera tikumakhala busy kuzikonda. Ndifuna zanga zindiyendera ndisayendese zagulu. Ndifuna zanga zindiyendera ine zaguluzi ayi. Ndifuna zanga zindiyendera ine zandalezi ayi. Anthu kukana abwino kulowa mundale kuopa kuti mabizinesi awo sayenda bwino. Anthu akuopa kuti alowe mundale chifukwa chona kuti ndikalowa menemo mbiri yanga iyipa. Koma inuyo mukakonza dziko, mwakonza malo awina aliyense. Mwakonza malo amene ngakhale wa business yo azimva bwino kuti ali malawe muno. Koma lero onani, mawu athu amene tawerenga, mawu oyambaja akupereka malonjezo amene inu ndi ine amene tili akhristu osatira Yesu, osati ongosatira pakamwa iyayi, osakhala anthu ongona kuti ndine Khristu, ndine mbusa, ndine wansembe, koma anthu amene amakhala kuti zimene Yesu ja amanena amakhala nazo lichidwi ndi kumazisata. Akuti ifeyo tikautenga malo athu, tikatenga udindo wathu, tikakhala pamene tikuyenda kukhala, watipasa malonjezo. Lonjezo loyamba akuti nyale imene ili mwa inu izawala. Lero anthu amene ananena kumawala ali finyiriri, osaonesa mphaso zawo. Koma tikangokhala kuti talimba mtima ndikutenga malo athu, akuti nyale zimene zili mwa ife zizawala. M'banja mwanu amene muli olongosoka, ovutayo akabwera nonse finyiriri kuopa, iye atobwera. Akuti mukangolimba mtima ndi kumayima, akuti kuwala kumene kuli mwa inu kuzaonekera. Nyale imene ili mwa inu izawala. Lonjezo namba 1. Lonjezo namba 2 akunena kuti mdima utizungulira uzasanduka kuwala. Mavuto utizungulira azasanduka mayankho, ndipo anthu fe tizakhala pabwino. Lonjezo namba 3 akuti Mulungu ndi amene atazakhale okulondolerani njira, okunyamulirani kandulo ndi kumakuyasirani kuna kuti dusani apa, dusani paja, dusani apo, azakhala Mulungu. Kodi palibe tuchokoma choposa kuti Mulungu akhale omakusogolera njira. Lonjezo lina kunena kuti azatikhutisa muzosowa zathu. Tikusowa fetereza, tikusowa makobiri, tikusowa mtendere, tikusowa chikondi. Ifeyo amene tili oyera ifeyo amene tili oyesesa ife, tikayamba kuyimirira zosowa zathu, Mulungu azatikhutisa. Akunena kuti atipasa mphamvu pa ulendo wathu uno. Tiuyenda ndi ndidi ulendo wathu uno. Ndipo akunena kuti tizakongola ngati minda imene imathiriridwa. Tizakhala okongola. Moyo tizaumva kukoma evergreen. Pomaliza kunena kuti mabwinja athu azamangidwanso. Zonse zimene zinagumuka moyo mwathu, zonse zimene zinalongeka moyo mwathu zizamangidwanso. Nthawi zina umatuka mayenda umatha kuona
kuti kale apatu panali adimaki ndi adimaki yakale inaliona kuti ndi zonse pano kupitapo bwinja lokhalokha. Apatu panali chakuti apa panali kampani yakuti apa panali nyumba yakuti zonsezo zinawonongeka. Ifeyo tikazuka oyesesa ife akuti zonse zija zamangidwanso zizabwerera m'malo mwake. Ndiye muliganizire dziko la Malawi kuti libwerere mmene linali tirekeze nthawi yakamuzu, mmene ma adimaki amayendera, mmene makampani amayendera. Tinali ndi makampani opanga nsalu, opanga magalimoto, opanga chani, zimene zija zibwerere. Koma sizingabwerere ngati inu ndi ine sitikuyima. Timpemphe Mulungu tonse amene tinalandira ubatizo atithandize kuti tiziyimirira ndi kuwala. Munali ndi ine Elizeo bambo Nthalika. Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.